Pathian biatak chimhnak caan ṭha kan petu si caah Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzaan i kan chimh dingmi cu Genesis dal nganak le dal ruknak khi si lai i mah Bible cacang kan rel tikah kan lehla tikah hin Bible difficulty an ti. Bible biahar tampi a um i sihmanhsehlaw tuzaan ah zeidah principle, zeidah cawnpiak kan duh i zeidah kan nunnak ah Bible nih siter a kan duhmi kha zeidah si ti kha tuzaan ah chimh ka duhmi si. Biatlangpi zong ka tar lai lo i dal nganak le dal ruknak kong kha tuzaan ah chimh dingmi si. Thlacamnak kan ngei ta lai. Ka Pa, caan ṭha sunglawi na kan sersiam piak i tuzaan ah na biatak phuannak ding hmun le hma zong na kan pek caah na min thangṭhat ko seh. A ngaitu dihlak cungah Thiang Thlarau nangmah cawlcang law na biatak na kan theihter law diriamnak taktak cu na bia lawng in a ra i Thiang Thlarau nangmah bawmhnak kan in herh. Jesuh Khrih min thla kan camṭi kan Pa kan Pathian. Amen. Genesis dal nganak kan phan tikah zei kong dah kan hmuh ti ahcun cithlah kong kan hmuh lai i a biatlangpi kan rel si ahcun Adam tefa hna ti kha kan hmuh lai i mah cun pakhat hnu pakhat kha ka rel ti lai lo i zeidah ka chim lai ti ahcun min sullam kha vun chimh ta ka duh i Hihi Adam tefa hna min cazin cu a si. Pathian nih minung a rak ser hna ah khan amah he i loin a rak ser. Nu le pa in a ser hna i thluachuahnak a pek hna i mi, minung phun tiah min a sak hna. Mah tiang kha kan rel lai. A tangah khan Adam nih fa a ngei i Seth a sak ti bantuk khan min kha pakhat hnu pakhat a lang lai i cu hmin sullam kha tlawmpal tein ka von chimh ta lai i Adam ti hmin sullam cu zeidah si ti ahcun minung asiloah mipa Adam ti kha tlak in lak i sermi vawlei in lak i sermi a si caah khan zeidah si mipa asiloah minung ti kha Adam ti sullam muru si. Pahnihnak ah Seth timi min kan hmuh ṭhan lai i Seth timi min sullam cu appointed an ti. Appointed timi cu khinh rian pakhat khat khinh tinak kha si i a sullam cu pahnihnak min sullam cu a pathumnak cun Enos timi min kan hmuh ṭhan lai i a sullam cu mortal ti si. Mortal timi cu a rawk khomi vawlei pum kan si caah kan rawk kho. Kan ngaihchia kho, kan ṭap kho, kan lung a lawm kho, mah vialte zong kha a chim duhmi cu a si tiah cun a rawk khomi mortal timi kha chim duhmi si. Pathum palinak ah cun min kan hmuh ṭhan lai i Kenan timi min kan hmuh ṭhan lai i Kenan timi cu ngaihchiatnak asiloah lungretheihnak sorrow ti kha a sullam a si. Panganak ah cun Mahalael, Mahalael ti kan hmuh lai i a sullam cu thluachuahmi asiloah thluachuahnak cotu, thluachuahnak tingcotu tinak si. Blesses tinak kha si. Paruknak ah cun Jair timi hmin kan hmuh ṭhan lai i Jair timi cu cunglei in a rak ra, a rak ṭum tinak he khan a khatmi si. Mah zong nih hin sullam tampi ngei i dalruknak kong kan chim ah khan a vun fian lai tiah ka ruah. Shall come down, a cunglei in a rak ra, a rak ṭum tinak kha Jair ti sullam si. Cun Enoch timi pasarihnak ah min kan hmuh ṭhan. Enoch ti min sullam cu zei a si tiah cun teaching, cawnpiaknak lei kong kha si. I mi va cawnpiak asiloah mi nun va zirh, nunzia zong in, hmurka zong in, Cun tuahṭuannak lei zong khan mah khakha Enoch ti sullam a si ti kha chim ṭhan ka duh. Pariatnak ah hin kan hmuh ṭhanmi cu Methuselah kan hmuh ṭhan lai i a kum a dam kum zong cu nan rel cia cu nan hmuh dih ko lai i khakha rak rel hmanh u law. A sullam muru cu death, thihnak ti si. A nun kha a sau ngaingai natein thihnak khan a luat dingmi kan um lonak kong kha mah nih hin prophecy biaphuannak pakhat taktak simi sullam cu death, thihnak timi biafang kha hika zawn ah kan hmuh ṭhan. Pakuanak ah cun lamech timi biafang kan hmuh. Lamech timi a sullam cu ṭahnak, aihramnak, lungretheihnak ti he khin a khat. A sullam cu vawlei in kan chuah tikah sual in hrinmi kan si caah lungretheihnak le ngaihchiatnak nih khan a kan tuam dih caah lamentation, mitthli luannak, ṭahnak kha a sullam a si ti kha langhter ṭhan ka duh. Pahranak kan hmuh ṭhanmi zei a si ti ahcun Noah, kan Lai holh awchuah cun Noah, Noah ti kha si i a sullam cu zei a si ti cu comfort, thazaang peknak lei kong kha a si i thazaang petu a si lo ahcun luattertu a si lo ahcun din tinak kha Noah i min sullam cu si ti kha an min sullam te kha tlawmpal te von chimh ṭhan ta ka duhmi si kha a si ahcun. Mah ka i dal nganak hin zei khi dah Bible nih a kan cawnpiak i hika ah hin hrin lawng te a kan chim i cu nih cu a hrin ti lawnglawng si a zei khi dah rel phu zong a si lo tiah na ti kho men. Zei khi dah biatak biaru a si ti ahcun pakhatnak chim ka duhmi cu minung kha an chan a sau ko natein a zungzal a hohmanh a nung minung Minung i aho paoh an ton dingmi zei dah si ti cun thihnak a si ti kha hika von chim ka duhmi si. Set cu kum 105 a si ah fapa pakhat Enos a ngei i cu hnu ah cun kum 870 a nung fadang kha a ngeih hna i kum 912 a si ah a thi, a thi, a thi, a thi, a thi ti na hmuh lai. Cu nih cu zeidah a chim duh ti cu thihnak timi hi minung sinah a phan ti kha fiang tein Bible biatak muru nih a kan cawnpiak i a si ahcun cu thihnak cu zeitindah minung sinah a phan ti ahcun dal linak kong na rel, dal thumnak kong na rel si a fian dingmi zei si ti sual ruangah a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si ti kha principle pakhatnak chim ṭhan ka duhmi si. Cun hika a tanglei tiah principle pahnihnak ah nun cawnpiaktu ah chimh ṭhan ka duhmi zei si tiah cun 21nak te kha si i character, nuncan ziaza kong kan hmuh i mah hihi hi bantuk caan tawite ah hin cun chimhfian khawh zong hi a har caah dal hnih pi a si caah khan a tawinak ka vun chimh lo ah khan cun zei ka ti lai, a thla thla i zoh dingmi biafang a si ko na te khan a zei kan kan Lai holh cun nawn nok deuh kha a hau ko lai i a vun kal colh dingmi cu 21nak ah Enok cu kum 65 a si ah fapa pakhat Methuselah a ngei. Cu hnuah Enok cu Pathian he i kom in kum 300 a nung i fadang kha a hrin hna. Kum 365 tiang a nung. Enok cu a nun chung dihlak Pathian he tlongleng ṭi in a nung i Pathian nih a lak caah a um ti lo a ti. Hika ah hin principle a lak tinak kong ah hin Biakam Thar kan zoh si cun mah hi thiang lak kong, rapture kan cawn a si ahcun mah kong hi hmanthlak a kan chimtu Genesis ah hin record a rak tuah cang i mah hi biatak muru cu Jesuh Khrih kan zumh i kan cohlan i kan zumhnak amah cung kan chiah a si ahhin cun nunnak kan ngei ti kha a kan cawnpiak. Cu lawng hmanh si loin thiang lak tikah khan Enok kha nung bu tein van ah lak a si bantukin kanmah zong kha nung bu tein lak kan si ve lai timi hmanthlak Biakam Thar i biatak muru pakhat hika zawn ah hin langhter ta ka duhmi si. Cun Hebru cakuat khatte kan rel ta lai. 11nak panganak ka von rel ta hmanh lai. Enok kha thi loin Pathian sinah a kaitertu cu zumhnak a si. Pathian nih a lak caah khan ahohmanh nih an hmu ti lo. Cathiang nih a chimmi cu Enok nih khan van i a kai hlanah Pathian lung kha a ton ti a si. Pathian lungton ti cu zeidah a si ti ahcun zumhnak he Pathian lungtonnak muru cu si ti kha chim ka duhmi si. An tlonlennak kong kha cu kum 300 le sinak kong cu ka chim ti lai lo i Pathian lungtonnak muru cu zumhnak si ti kha hika zawn han principal nu nih a kan cawnpiakmi kha chim ṭhan ta ka duhmi si. Cun hika zawn ah hin zeidah biatak muru hika principle kan nunnak ah zeidah Bible nih a kan cawnpiak ti ahcun minung hi aho kan si hmanh ah zei bantuk mirum a si zongah mifim a si zongah mithiam a si zongah thil ti kho a si zongah sualnak a ngei lomi minung hi ahohmanh kan um lo ti hi biatak muru dal nganak ah langhter ta ka duhmi a si. Kan fiang ko lai tiah ka ruah i mah cucu na cinken i na nunpi si ahcun khakha tlanghlak in dal nganak na fiang cang tinak si. Dal ruknak kan kal lai. Dal ruknak ah hin hika zawn ah biatlangpi kan ṭial piakmi cu minung ṭhat lonak a ti. Tlawmpal te kha caang khatnak te kha ka von rel ta hmanh lai. Cu tikah cun vawleicung khuazakip ah minung tampi an um cang i fanu kha an hrin hna. Cu fanu hna an i dawh cu Pathian fapa hna nih khan an hmuh hna i cucaah an duhmi kha an i thim hna i an ṭhit hna. Cun Bawipa nih a thawh i minung hi zungzal in nun cu ka senh hna lai lo, zeicahtiah tisa an si. Atu thawk in kum 120 nak tam an nung ti lai lo ti. Hika zawn ah hin minung sualnak le ṭhatlonak kan hmuh i zei kong dah kan hmuh ti ahcun sual timi le misual timi le sualnak kha a pathum in hika ah hin kan hmuh lai. Sual timi le misual timi le sual cu Adam i kan comi kha sual a si. Ci si. Hmuh khawh si lo, tah khawh zong si lo, tongh khawh zong si lo, kan duh i kan comi zong si lo, kan duh lo zong i kan co lomi zong a si lo i Adam ihsin kan comi kha a si kha kha sual sinak sual kan timi si. Ṭhatnak na tuah zongah sual cu nangmah um ṭhiamṭhiam. Ṭhatlonak na tuah zongah sual cu nangmah um ṭhiamṭhiam. A ngan le hme zong kha a um lo ti kha chimh ta ka duh i misual cu nangmah le keimah kan si i cu misual nih zeidah tuah ti cun ṭhatlonak phun zakip kha a tuah ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi cu si i hika zawn ah hin zei khi dah ruahṭi ding ka duhmi si tiah cun Cu tikah cun timi biafang kha na philh lo ding biapi taktakmi si. Baibal kan rel tikah a cung le a tang kan zoh dingmi cu cu tikah cun timi nih khan a cunglei ah khan thil tampi a rak chimh cang i Genesis a ngan pakhat pahnihnak na rel si ahcun Bawipa nih thluachuahnak ngei u law fa tampi ngei u ti kha Evi le Adam sinah khan thluachuahnak a rak pek hna i Fa tampi an run hrin hna. Adam nih hin hika kan Bible ah hin a ṭial lo i fapa 30 le fanu 30 lenglo hi a rak ngei. A dihlak in Bible ah record a tuah lo. Kan hmuhmi hrawnghrang cu Kain, Abel ti le Seth hika zawn kan hmuhmi kha a si ko lai. Amah balte cu chim ka duhmi cu cu tikah cun vawlei cung khuazakip ah minung tampi an um cang i fanu kha an hrin hna. Minung tampi an um cang. Zei ruah dah ti cu Pathian nih khan fa tampi nei u a ti. Kain le a cithlah zong kha an um ṭhiamṭhiam. Hika hlan ah khan a langhternak kan hmu. 17nak zongah Kain tefa ti zong kha kan hmuh lai. Maka kan fian khawh nakhnga ta ka chimh duhmi si. Cun cheukhat pawl nih cun Kain khoika nupi dah a va lak hnga tefa cu ngeih khawh hnga. Maw mi hrut hna ka ti tawnmi cu. Bible biatak hi ka va fiang lo ve. Bible kan rel tikah hin hi hi kan Bible hi chapter by chapter, chapter pakhat hnu pakhat hi hihi Bible thiam nih a kan bunpiakmi sawsawh a si. Atu si ahcun hi hihi zong hi hmasa um kho si cun dal linak zong hi hnuhnung ah um khomi si mah hihi kan Bible kan fian khawhnak hnga Bible thiam pawl nih Joram te pawl nih a kan thenhpiakmi le a kan tuahpiakmi si ti kha vun i fian a ṭha. Cun Bible biatak khat i Pathian bia a rak chimh lio profet hna nih an rak ṭialmi ning te khan vun ṭial dih ding khan vawlei cung thing hnah zongah a tlum lai lo tiah a ti. Cuti kan ti tikah Bible leng ah hin biaphuannak a um i Bible leng hin kan kal awk si. Bible leng zongah hin Pathian biathli um ka tinak si lo. Ka chim duhmi cu nan fiang ṭheo lai tiah ka ruah. Bible lengah biathli um ka tinak si loin a bia kha kan theih a herhmi le minung kan nunnak ca san a tlaimi kha record a tuahmi lo zong kha a um ṭhiamṭhiam ti kha chim ka duhmi si. Kan fiang ṭheo lai tiah ka ruah. Cucaah Kain nih khoika nupi dah a lak hnga? A nupi a hngalh i fa pawi ti cu a hngalh cu zeitindah fa pawi khawh? Holh dawh te a von hman ko. Hngalh timi cu an um ṭi, an um ṭi i nau pawi fa ngei kha si ko. Khoika dah lak? Ziah Adam nih kan chim cang kha. Adam nih hin kan theih dingmi cu hlan lio ah hin a taktak in ci hi kan chui kan chui kan tui sin unau deuh lawngte kan si cu. A hrampi ah hin cu. Cucaah nupi an rak i kawl tikah khan aa na pu fanu khi va ṭhi ti bantuk zong kha Jakob nupi kawlnak kong zong a tampi kan hmuh lai. Cingla rualchan deuh a simi hna kha nupi ah an rak i kawl cu, va ah na kawl cu. Cu bantuk lawng kan hei duh lo na. A hlan ah khan cu kha bantuk kha phung si amah balte a yin ti bantuk kha cu an rak uar ve lo. Asinain a pui fa a tu hei ti pawl, a tu tu sin hei ti pawl hna cu cingla hram hi cu an kawl taktak. Mah bantuk kha ngeih an duhmi si. Cucaah hi kong kha ka vun fianter duh ruang ka chimmi si i cutikah vawleicung khuazakip ah minung tampi an um cang. Cucaah zeidah ti? Fa kha tampi an hrin ti. Cu fanu hna an i dawh cu Pathian fapa hna nih khan an hmuh tikah ti. Ka zawn ah hin Pathian fapa hna ti Bible dang ah cun Mirang te hna dang dang ah cun a dihlak cun kan hrilhfiah man lai lo. Sons of God, sons plural khan Pathian fapa hna khan tampi biafang khan a hman i mah hihi ruahning phun tampi in um kho. Um khomi cu pakhatnak ah cun cheukhat pawl nih cun zeitin dah an ti tiah cun mah hihi a kan zoh tikah hin Pathian fapa hna timi hi a hnulei lawng a hmailei zong kan zoh tikah hin Bible ah tahchunhnak ah Job pakhat paruknak te hna kan zoh tikah cun vancungmi si dawh an si. Job 38 pasarihnak hna Pathian fapa hna ti kong kan hmuh tikah vancungmi hna si dawh si. Cun Salm 89 paruk hna khan vancungmi hna si dawh si ti kha ruahnak hmuhnak Bible thiam tampi zong nih an chuahpimi pakhatnak si. Mah cucu fallen angels, vancungmi a tlami pawl, vancungmi a sualmi pawl an si ti hi ruahnak hmuhnak Bible theologian tampi zong nih a si kho men tiah view, ruahnak phunkhat, hmuhnak phunkhat a um ti kha von chimh ta ka duhmi si. Mah hihi Biakam Thar zong ah hin Jude sung zong kan rel tikah hin, Peter chung zong kan rel tikah hin a support pek khawh deuh ko rua. Cucaah hin vawlei cung mi kha Pathian hmaiah thinhung taktak in an nun khawh nakhnga caah Lucifer tapeh fallen angel kha rak ṭum riangmang in minung fanu hna kha an va ṭhit hna a si ko ti kha ruahnak zong a rak chuak i bia-alnak zong tampi a chuak. Mah cucu ruahnak phunkhat si. Si ahcun pakhat te bia ka ron chuahpi ṭhan lai i Matthai 22 29 nak 30 nak na rel si ahcun Jesuh nih fiang tein chimhmi zei si? Vancungmi le tu i thlarau sual kan timi pawl vancungmi si hna seh, minung bantukin thi le sa ngeimi an si lo i nupi va zong a ngeimi an si lo i cithlah khawh zong an si lo ti kha Jesuh bak nih fiang tein a chimhmi si. Pathian nih vancungmi thawngthawng a ser tikah thawngthawng kha si ko. Zeizat kan ti lo. Thawngthawng kha ser, thawngthawng kha a si mai. Vancungmi kha anmah le mah an i thi, fa an nei, an karh thluahmah i Satan zong anmah le mah an i thi, an karh thluahmah i vawlei cung ah hin an khat tuk, an tam tuk cang ti hi kan ti kho lai lo i Bible cawnpiaknak zong a si lo i Pathian a ser ning te anih cu a karh kho lo, an ṭum kho lo, ci zong an thlah kho lo ti kha anih cu spirit being thlarau pum i ummi an si caah khan a si ti kha Jesuh nih hika fiang tein a langhter ṭhan. Mah cu zeitindah na ruah? Vancungmi sual pawl hi an si kho taktak hnga maw? Minung he minung thisa le taksa ruang von la ciammam in von i umti timi zong cu a si kho lai tiah na ruat maw? Rak ruat hnik. Mah cucu ruah ning phunkhat si. Pahnihnak ah cun a tawinak tein ka vun zoh ta lai i mah khakha biafang zong kha hritphiah vun hritphiah len ning si natein caan tawi kan ngeih caah pahnihnak view ahcun Pathian fapa hna timi hi hi ka chan lio ah hin siangpahrang chimhnak bawi upa chimhnak zong hin biafang hi hman a si tawn. Minung caah zongah hman a si. Cun Pathian lei ca zongah hin hman bantuk khan biafang kha a kal. Asinain hika zawn ah hin uktu siangpahrang le sinak ngei deuhmi kha zei ka ti lai Pathian fapa micung cuang sinak ngei kan ti ko lai ta cu bantuk kha a si kho men timi kha ruahnak view phun hnih nak i a ummi cu si ti kha chimh ṭhan ka duhmi si. Cun pathumnak ah hin mah ka zawn ah hin Pathian fanu Pathian fapa hna ti kan hmuh i cun minung fanu hna ti kan hmuh. Pathian fapa hna hi Lucifer tape fallen angel kha cu an si kho lai lo ti kha phuaikhat pawl nih an von ti ṭhan i a si khomi cu set line set i cithlah hi an si kho men. Cun minung fanu hna timi hi Pathian zei ah a rel lo deuhtu Kain line Kain cithlah hi si khawh dawh an si ti kha an chuah ṭhanmi si. Mah hihi pathum in a um. Mah lakah hin tuzan ah hin bia rak ka hal zei khi dah hi kha Bible cacang in na zumh ning le na pom ning na ruah ning si ti kha rak ka hal law mah ti hin kan leh hna lai. Hika zawn ah hin Bible kan rel tikah paruknak lawng in ot phung a si lo caah a hnulei tuanbia kan zoh hau. A hnulei tuanbia na zoh si ahcun tuah Nephilim timi Nephilim timi biafang kha kan zoh si ahcun fallen one ti bantuk khan hlanlio i an rak ṭialmi Septuagint te hna pawl nih khan a rak leh. Sullam cu ngei ko lai i rak ngaitu caah kha Bible an rak hmanmi le an rak hlanlio rak ṭial deuhmi Septuagint timi cauk hna ah khan cun fallen one ti kha support a peknak ah khan fallen angel vancungmi a ṭhalomi vawlei thlak a simi pawl kha ahcunnak ah Peter kuat kuat khatnak pahnihnak pawl kha cun Jude pakuanak pawl kha si dawh cu a si cem ko rua. Cucaah hin mah hi cu a si awk cu a si hrimhrim ko. Minung ruang ai an lak i minung hrawh an duh ruangah hin hi ka hin an ṭhihnak si ko ti kha an lak ve mi si. Mah cucu hika zawn ah hin chimh ṭhan ka duhmi cu a pathumnak view hi a pathumnak dirnak hmun hi chimh ka duhmi biatak tein chimh ka duhmi zei a si ti ahcun na rel lengmang si ahcun palinak hleisarihnak na rel cun cithlah kong lawng te na hmuh lai. Cithlah kong lawng te na hmuh lai i vancungmi a tlami sualmi hei si sual sehlaw Biahalnak ka duhmi cu zei si tiah cun hei si sual selaw ziah hi ka i dalruknak in an tuanbia hi a va dongh ve. Ci an va thlah thuahmah khi hei si sawlaw hi ka dalruknak ah lawng ai mawmh a sualmi an um. Si nemmam hlah. Biakam thar na rel lai i Rom pakhatnak na rel si ahcun vawlei cung sualnak le an lohtlaunak le ram kong zong tampi na hmuh lai i hurduh cuai thlainak zong na hmuh ko lai. Pa le pa, nu le nu zong cu chim hlah. Nihin kan chan zongah asiloah a luan deuhmi Sodom le Gomorrah zongah von chim ṭhan cu ka duh. Ziah kha fallen angel vancungmi a sualmi pawl minung he a um timi fa nih ci an thlah si ahcun ziah cu an ci cu khoika dah an kal? Khoika dah hmuh ding kan ngei? Khoika dah proof ding kan ngei? Khoika dah biakam thar ah proof ding kan ngei? Kan ngei lo. Cucaah hin vancungmi a sualmi a tlami nih hin minung hna i fanu hi an thi lo hrimhrim ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Bible siang kan kai lio han kan siangkainak pa hai cun vancungmi fallen a si ko ti kha endless controversy um. Kan saya pakhat zong nih khan a kan al. A si khawh lonak cu Jesuh i caang khat te Matthai 22 29 nak a chimmi zong in a fiang tuk. Cun Pathian mi set line ti kha cu chim ka duh lo, Bible ah um lo. Pathian mi set line set ti thlah ti khan Bible ah ṭial lo. Pathian lo mi, Pathian mi a si lo mi Kain line ti zong a ṭial lo. Asinain hei ṭial sawhnak le hrilhfiahnak ah cun an chim cio ko nain hitin chim ka duh. Set line hi ṭha tein kan rel deuh a va si ah hin cun hihi Pathian fapa hna an si ko ti kha ka zawn ah hin chim ka duh. Cun minung fanu hna timi hi Kain cithlah hi an si ko ti hi keimah pumpak ka zumhnak le ka dirnak a si. Zei ruangah dah ti si ahcun hihi a si khawh ti si ahcun biatak muru pakhat von chimh hman lai. Genesis dal thumnak kha na rak ngai cang ko i ho nih dah chim cu ka thei lo ho nih dah chim. Sia Ronald nih dal thumnak chim dal thumnak ṭha tein rel si ahcun rul chiat a saknak kong ah khan biatak muru kan hmuh lai. A kedil ah na cuk lai nu nih na lu an rial lai ti kha biatak muru a rak chim. A rak chim hi ka zawn ah hin vun langhter ka duhmi zei a si ti ahcun Jesuh Khrih a chuak te lai, nu hrin in a chuak lai timi hi Satan nih a fim tuk. Mah hihi biakam hi tin duhsah duhsah van kal sin a biatak muru khi a sunglawi chinchin. Genesis tal thumnak khan na rel thluahmah biakam hlun na rel na rel si ahcun Satan a lam kip hin keimah a ka dohtu ding, keimah a ka teitu ding Messiah, vawleicung khamtu runtu Messiah, Savior, khamtu a chuak lai ti hi khaka zawn ah Pathian nih biaphuan prophecy a tuah caah Satan nih a theih. A theih caah minung kha man a hman i zeidah hman kai direct an hman colh kha dalli nak rel sin kha kong hrimhrim nih khan a hnu tuanbia nih khan vancungmi sual pawl an si khawh lonak kha a fiang tuk cang. Vancungmi sual pawl hi Pathian nih hi ka zawn ah hin lungua a si lonak ding kha a si khawh lonak ding kha a kan chim duh hnawhchanmi si hi Bible cacang nih khan. Cucaah palinak kan rel si ahcun zeidah si khah kong zong kan hmuh lai. Cucaah a kham Satan hin Messiah chuak lai ti Kain zong kha a nau a thahter. Cucun khakha cun zoh Pathian hmai ah Kain cu a thinhung tuk a tefa hna kha kan hmuh ko lai. Khakha hrinsor kong kan zoh kan zoh dakaw vawlei cung hrinsornak cu cun minung cu sual ah a lut a ti. An ṭhat lo ning, an tuahsernak, an nuncan, an ziaza Pathian thinlung hi a linh bakin meikang in a kaang timi zong kha Bible nih a kan cawnpiak i tun paruknak panga paruk pasarihnak ah khan rel si ahcun rak zoh man minung a rak ser hna i vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia aa ngaihchih i ka sermi minung vialte hna hi vawlei cung in ka hloh dih hna lai saram vialte le va vialte hi ka hloh dih hna lai ka rak ser hna hi kaa ngaihchih a ti. Asinain Noah nih cun Bawipa lung kha a ton. Khai ka zawn ah Pathian a ngaihchihnak kong le minung sualnak le ṭhatlonak kong hi focus ah a chimh ṭhan. Mah kong nih cun zeitindah vancungmi sual pawl cu na si khawh lai? Cu hlan in pei tukforhnak an inn cang i an rak tluk cang cu. Cucaah hin Pathian nih hin hika zawn ah hin theihter a kan duhmi a si ko rua tiin ka ruah i cucu pumpak keimah ka zumhnak si force nak zum tinak kha a va si lem lo i pumpak ka zumhnak si i Satan nih hin Kain cithlah le Seth cithlah cithlah in a chuak ṭheo lai ti a theih caah hin hi bak hi a dohter i cucun hlawhhlangnak le ṭhatlonak vialte zong hi hi vialte zong Satan nih hin an lung chungah an ruahnak ah a rawn dih cakcak ti kha minung a hmannak kong hi chimh ka duhmi a si. Vancungmi sual pawl cu an si kho lo hrimhrim ti chim ka duh. Cun pakhat tein kan chap ta ko ning. Bible suinui caan le tu bantuk biahalnak caan va si selaw cu tha chinchin natin sermon va si caah khan tam tuk i ka suinui si ahcun cheukhat caah khan nan luak hna chuak sual lai. Hika zawn ah hin von langhter ṭhan ka duhmi zei a si ti ahcun giant timi hika tangah hin biafang kha tlawmpal te kan fian khawh nak ka von chimh ta lai. Cun Bawipa nih a thawi minung hi zungzal in nun ka senh hna lo, zeicahtiah tisa an si, atu thawk in kum 120 nak tam an nung ti lai lo, a ti. Cun caan le cu caan le cu hnu zongah cun vawlei cungah hin Nephilim mingan pipi kha an rak um i annih cu minung fanu hna le Pathian fapa tefa kha an si. Annih cu hlanlio miralṭha le mihminthang kha an si. Ah hi historical background a tuanpi ahcun saupi kan kir ti lai lo i caan zong um lai lo. Pakhat te langhter ta ka duhmi cu ramngia dingah Joshua le Kaleb miphun 12 hmasa ah khan phun 12 an kal i Kanaan ram an va zoh an va ngiathlai do dingah khan an zoh i an ram ṭhat la amah Kanaan ram cu misur bawr khat bak kha an von bi i pasal pahnih bak an von i zawt cu aw khat cun minung 11 par e minung pahra kha cu a thar an thar an rak kir tikah khan cu a tawinak in report ṭhalo ṭihnak in an khat cang. A cermei sei Kanaan ram cu ei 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 kan i te hna do ding an lakah cun khaubawk bantuk kan si, kan hme tuk, Nephilim cithlah pei an si cu ti an ti. Mi lian pipi mi ngan pipi timi hmannak ah khan biafang hmannak ah khan hika zawn zong Nephilim timi biafang kha hman lai. A chim duhmi a tak ah Kanaan miphun khan si ko cu. Kanaan mi khan si ko cu. Fianghlang tein kan chim si ahcun Kanaan mi khan si ko. Asinain an ruangrai ṭhat ning le an i dawhnak kong khan an ropuinak kong khan giant ah ruangrai ṭha ṭha mi nganpi mi tungsang pipi an si, mi ṭhawng an si, an pala ṭong, kanmah hna kan ṭhawng deuh, an lakah cun khaubawk bantuk kan si tiah an ti kha. Hihi Nephilim timi biafang hi khan aa khat bakmi ti a si. Chim ka duhmi cu mingan an si, mi ropui an si, mi ṭhawng an si ti kha na fian khawh nakhnga ca khatiang kha za. Mi ṭhawng an si, mingan an si, mi ropui an si, mi sawsawh nakin an cungcuang, an lor, an sang, an fim, an ṭhawng ti kha chim duhnak si ti kha tlawmpal te langhter ta ka duhmi si. Cucaah hin hika zawn ah minung fanu hna timi le Pathian fapa hna timi kong ah khan pumpak zumhnak kha chim ṭhan ka duh i biahal ṭhan duh te sual si ahcun zeitindah sermon lo tikah hal khawh si ṭhan lai. Tanglei ah kan von ṭhial lai, ka von rel ta hmang lai. Saram vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai, ka rak ser hna hi kaa ngaihchih a ti. Asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton. Noah tefa hna cu hihi an si: Fapa pathum a ngeih hna, Shem, Ham le Jafeth an si. Noah cu miṭha a si, amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he i hawikom a nungmi an si. Kha hika zawn ah hin character nuncan ziaza ah khan dal ruknak kong ah Noah kong kan vun hmuh ṭhan i tlawmpal te ka vun lekter ta lai. Noah cu zei a si? Pathian he an lengṭi, Pathian he an i hawikom. Sualnak thatlonak vawlei cungah a karh tuk i mah tluk i Pathian fapa hna le minung fanu hna an i ngeih cawhpolh i Satan nih a tuah lio caan ah Satan nih hin Noah kha a ti kho lo. Pathian he an lengṭi, Pathian in umṭi ti kha hme pariatnak pakuanak kan hmuh khawhmi si. Pahnihnak ah midang kha thawngṭha a chimh hna. A pawngkam ummi sualnak ṭhatlonak vialte a hmuhmi kha hmu sawsawh le umpi sawsawh loin kha tiah Pathian biatak a chimh aupi ti kha Peter kuat hnihnak pahnihnak panganak na rel si ahcun fiang tein na hmuh ko lai. A thawngṭha chimhnak kha na hmuh ko lai. Ka rel ti lai lo. Pathumnak ahcun a innchungkhar fel tein cawnpiak kho. Caan von ngei usulaw character nuncan ziaza han tam deuh ka chim. Mah innchungkhur khar hi a fale zong fel tein a cawnpiak, an chungkhar tling tein Pathian biatak chungah a luhpi ai a sullam ngei tuk. Thawngṭha kan va chim, kan va au mi lakah cun thlarau mi bantuk hallelujah ba ngia kui kua kan va ti, kan va au len, kan innchungkhur khar ah buai peng, luah king peng, zeidah na ti, kan aw hmanh he a lal a volume a san ning le a than ning hi cu Satan hmanh a ṭih men lai ti khawh si. Rianṭuannak, Pathian rianṭuannak cu mi sinah cun hlawhtling ngaingai. Innchungkhur khar ah cun lih lawngte. Nupi he i si peng, fale he ah van phuan lai. Tunai te pa eh, nu pakhat kan hmai ah bia a ka ruah i min ka chim ti lai. Ka celh bak lo i Kan monu nih ka sam in a ka lak i a ka ṭhuat cia bang tangah ka tluk in ka tho ve, ka va lak ve, ka cil ve cia bang. Kan monu cu hmuh ding um ti lo. Hmuh ding um ti lo. Innchungkhur khar ahcun alalala hrang hrang khuingal khuingal Falam holh cun khuingal kan ti. Innchungkhur khar ah khuingal. Pathian rianṭuantu zong hi ka cun hehehe hi ka ahcun mu thlarau mi si a fawi ngaingai. Mipi midang kan hmuh ahcun saya saya kan ti tikah cun ai nan dam maw, nan sinpi maw, nan tluang maw kan ti. Ai thinhun thiam lo phun le kan innchungkhur khar celawk kan va ṭhat ve lo ning. Cucaah pa le pawl tuzan ah Pathian rianṭuantu hna, na innchungkhur khar na cawnpiak khawh rih lo si ahcun Pathian rianṭuantu lakah mi zaangfak cem na si ti tuzan ah chim ka duhmi a si. Ka innchungkhur khar nihin ni tiang Pathian nih tu tuchun ni tiang a kan zohkhenh i ka cawnpiak ti cu ka ti lo. Asinain ka innchungkhur khar hi Pathian lei kar ka hlannak paoh ah hin an ka zul kho. Zei ruang dah? Pathian biatak pe ṭha ding ka rel ti cu. Ka rel i ka chimh ve hna cu kei kan nu hi zan kan i hi nan sermon mi te hna, midang sermon mi te hna khi zeitindah kha bantuk sermon kha zeitindah na ruah? Kha Bible he zeitin? Kei cu Pathian biatak pei kan i zong Pathian biatak pei kan nu ka chimh cu. Mah innchungkhur khar man chim khawh lo i mah innchungkhur man ti khawh lo i ram mui e kan ti, ningan chia kan ti mi cu na hlawhtling ko lai, asinain Pathian mithmuh a zeitluk dah na si lai cu ka thei lo. Cucaah Noah nih hin a fale zong fek te a cawnpiak khawh. Tu zoh hmanh u. Motor kan vun i cit, cycle kan vun i cit i cycle citmi cheukhat khi sam hi kai van lei hoih sin thir bantuk zu ti chung i tla chuahmi bantuk ti bak in um i vung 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 ti cycle a chitmi pawl he Voikhat cu ka chim kan hnu lei ah GTI kan kal kan rak tlun lei ah kan hnu lei ah minung pathum an ṭhu an min ka thei ti lo. Motor he hmanh i taih dengmang ding khin an kal. Viu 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 ti khin ka timi cu 95% cu innchungkhar bak si ka ti. Nu pakhat nih a hi a vun ka al cu. Rak ka al seh ka von ṭhuat hrep lai ka ti. Fak tuk cu a ka al ngam lo ve. A siapa cu ti cun si lo dakaw. Kan chimh ve tuk ko dakaw. Chimh lo kan um ve lo. A si reng tu na holh bantuk he cun zeitin na chim kho lai ka ti. Dai tuk ko. Kan chim rih sia ka van ṭhuat rih lai ka ti. A chim ti lo. Tu na holh mi na ka sonh ning bantuk te hin dah na chim ning ahcun zeitin dah na fale pawl nih cun an zulh lai? Ai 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 zul nemmam hlah. 95% hi za za cu mawh kan phurh ngam hna lo. Pa le pawl ṭuanvo kan ngei taktak si. Kan fale cungah kan innchung khar hrimhrim ahcun pa hai cu lu cem kan si rian tlai cemtu kan si ding si. Cuti kan ti takah innchung khar nawl kan ngei lai i nga kuah kan ti lai ka tinak a si hrimhrim lo. Innchungkhar ah nga kuak keimah pa cem ka si ti um ding phung kha si lo. Asinain thlarau lei zong han chungkhar han pa a si bak awk si. Taksa lei zong in pa a si bak awk si ka ti. A cu si lo te hna nu te hna hi a cungah hin nan kaiter thulh ruangah hin nan fale pawl zong zeiti hmanh ti kho ti lo. Nu hi cung kai hrimhrim ding si lo nu hi. Cucaah nu pawl khi ṭhut zongah hika cungah hin ṭhu ti hlah u, tang ah hin nan ṭhu cang. A cunglei kai paoh ah hin nan paw so lio ca a tang lei nan ṭhu. Chim duhmi cu nan fiang ṭheo lai ti ka ruah. Cuti ka ti a pa le pawl nawl kan ngei lai in nu hi duh tawn kan chawnh lai i ah kan ti lai tinak a si nemmam lo. Nu cu bawmtu an si caah chungkhar hi a biapi cemmi cu pa kan si, thlarau lei zong pa kan si lai, taksa lei zong ah pa kan si hrimhrim lai. Thlarau lei le taksa lei pa kan si khawh lo cun nu ah va cang ko. Nu ah cang ko. No ah di cun mah cun dakaw fel te na cawnpiak khawh cu a si awk hrimhrim si. Na ti khawh lo sual i tuzan na rak ngai ve si ahcun ah mah hi cu Pathian sinah thla ka cam ve lai. Chungkhar ca hrimhrim ah midang ca paṭha ka si khawh lo hmanh ah Khrihfabu ca paṭha ka si khawh lo hmanh ah innchungkhur khar tak in paṭha si kho si. Fale ca zong paṭha si kho si, cawnpiak khotu si kho si ti kha tawi tein vun chui ta ka duhmi si. Kha si ahcun principle kan nunnak ah zeidah hika zawn ah hin kalruknak ah hin biatak muru tlawmpal te ka vun chim ta lai. Nuncan ziaza lei ka si ti lo in. Sual le misual le sualnak hi a umnak hmun paoh ah hin Pathian a lung a lawm bal lo. Sual le misual le sualnak a karhnak paoh ah Pathian a lawm lo i Pathian biaceihnak cu a um peng ko lai. Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak a um peng ko lai ti chim ta ka duh. Hi ka zawn hi Pathian aa ngaihchih timi zawn kha hrilhfiahnak caan zong um lai. Hihi ngaihchih ti kha kan Bible ngaihchih tiah direct a ti caah a si. Hawhram taktak ṭha tein kan zoh si ahcun Pathian lungfahnak kong kha si a chim duhnak. Minung a kan ser kha ka ngaihchih tuk ti menmen kha si loin aw mah tung ka daw ko natein mah tluk in ka ser ka dawtmi ka mit falai bantuk ka chiah ko natein sual chungah an luh hi cu aw tiah Pathian chunglei nganfahnak le Pathian chunglei zaangfahnak he aa khatmi dawtnak he aa khatmi zei ka ti lai zawnruahnak i lungfahnak tu kha biafang si ti kha von chimh ta ka duhmi si. Cucaah sualnak ṭhatlonak umnak paoh ah hin Pathian biaceihnak a um zungzal ti hi hika zawn ah hin biatak muru chimh ṭhan ka duhmi si. Dal sarihnak kan zoh te tikah cun thawngṭha chimtu nih kan pastor nih an chimh ṭhan tikah cun sual le sualnak cu Pathian in zeitik hmanh ah a zoh sawhsawh lo ti kha hika principle ah lang ko lai. A zoh sawhsawh lo. He, Pathian fa ka si, sualnak ka tuah, ṭhatlonak ka tuah ko nain ka cungah zeihmanh a tlung lo. He, ka ti men lai. Na si taktak si cun Pathian nih an zoh, an zoh, an ngiat, an ngiat i Pathian nih a za ti ahcun Pathian hi camlung a ngei lem lo cu. Motor lawng camlung a ngei i kan dir tar tiah kan ti kan dir tar. Pathian camlung ngei lo. Na duh tawk in nung kho. Sual law na duh tawk in kal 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 law Pathian cu camlung a hmang lo. Sual ngaihchihnak lawng kha Pathian nih a hmanmi si. A nan na kut nih an tlai lai lo. Zudawr an khai ni sal buak sal mi ṭhat lonak phunphun lakin hitin na ban direct an chuah lai lo. Pathian nih na lung chungah a fa rak kir, sual ngaihchihnak le a kir ṭhan ti hi Pathian nih auhnak lam cu si. Pathian nih ana hmang lo ti kha tuzan caan ah chim ṭhan ka duhmi si. Ngan panganak ah khan biatak muru kan chim cang. Ngan paruknak zong ah biatak muru kan chim cang i vialte khan a nunnak na cinken i na nunpi si ahcun mah khakha thlarau lei nun ah ṭhannak zong si lai, ralrinnak a kan petu zong si lai, Khrihfa nunnak ah ruahnak kan cheutu zong si lai ti kha tuzan ah vun chimh ta ka duhmi si. Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek pek ko seh. Thlacamnak kan ngei ta lai, kan caan kan donghter lai. Ka Pa, caan ṭha na kan pek i na biatak sunglawi te na kan phuanter i na biatak muru na kan theihter caan min thang ṭha so seh. Lam na kan hruainak cungah kan i lawm tuk, lunglawm tein thla kan camṭi kan Pa kan Pathian. Amen.